Tänases Digitarga saates me räägime looduse jäädvustamisest ja täpsemalt sellest, milliste eripäradega peab selle juures kokku puutuma ja kuidas tehnoloogia ka selles rolli mängib. Ja sellega seoses olengi meile Digitarga stuudiosse kutsunud külla Magnus Heinmetsa, kes on sellega kokku puutunud juba üle 10 aastat. Tere, Magnus! Tere, Gustav! No kõigepealt, Magnus, miks ja millal sa üldse hakkasid loodust jäädvustama? Mis sa ajend oli? No ma arvan, et see aeg võib minna seal üle 10 aasta tagasi. Ma arvan, et see tegelikult tänu vanematele, ehk siis mäletan väga hästi, kui ma läksin 8 aastaks Austraaliasse. Lihtsalt peale kooli mõtlesin, et midagi ei oska teha, mingisuguseid mõtteid ei olnud. Et läheks vaataks ringi ja ema ostis mulle sellel ajal oli selline nii-öelda kompaktkaamera, Olympuse kompaktkaamera, väikene, võtta kaasa, et jäädvusta midagi. Ja ma arvan, et sealt sai nagu see pisik nii-öelda minu külge nakatatud, et seal 6 kuud ma elasin telgis, autokatusel. Sõitsime põhimõtteliselt ümber Austraalia, üle 10 000 kilometri. Ja seal oli ikka selliseid pingeid vaateid, hommikuid, päikseloojanguid, loomi, alligaatoreid, usse, kõike, mis loodus pakkuda võib. Ja peale seda, kui ma tagasi Eestisse jõudsin, siis tegelikult see nii-öelda looduse huvi ja üldse pildistamise huvi oli mul olemas. Ja siis tegelikult sõbra soovitusel, kuule, vaatan, sul on päris ägedad pildid, et mul on siin üks peegelkaamera, osta ära. Ja sealt see asi alguse saigi, et sõber soovitas, et osta nii-öelda hea asi, et saad sõbrale maha müüa, samas nagu soovitas ka, et tead pildid, et võiksid sellega tegeleda. Kas on looduse puhul on nii-öelda midagi konkreetsemalt, mida sulle pildistada meeldib või loodus tervikuna pakub sulle kogu aeg väljakutseid? Ütleme, mulle meeldib see, et looduspuha puhul ei ole seda, et asjad korduvad. Ütleme, kui ma peaksin mingisugust toodet pildistama, näiteks, ma ei tea, pudelit, eks ju, siis ma tean, et see pudel on kogu aeg ühesugune, ma panen valguse paika ja ma tean, et see pilt tuleb alati ühesugune. Aga looduse puhul on see, et võtame näiteks ühe väga populaarse Viru raba Eestis, siis ütleme 45 minuti nagu autosõidu kaugusel, aga iga hommik või õhtu või lõunama, kui käin seal ujumas või lihtsalt hommikul päikese tõusu vaatamas, siis iga hommik on teissugune. See ongi see, et sa võid täpselt samasse kohta minna, aga sa tead, et loodus annab sulle midagi uut. Sa tõid selle kaarte välja, et loodus annab iga päev midagi uut, aga midagi veel, mis looduses pildistamise ja filmimise eriliseks teeb võrreldes teiste keskkondadega? Kuna minu töö suuresti on nii-öelda stuudioruumides ja kliendi juures koha peal ja see on kõik nii-öelda tegelikult fake ja lavastus, siis looduses on see võimalus, et ma lähen sinna enda nii-öelda patareisid laadima. Ma lähen sinna, ma olen mürast eemal, ma tihti lugu lülitan telefoniga täiesti hääletuks ja panen üldse airplane moodi peale. Ma lihtsalt olen seal, naudin seda hetke ja ma saan sealt väga suure energialaengu. Paljud sõbrad küsivad, et kuidas sa saad üldse hommikul, et oi, et sul on nii hea töö, et saad hommikul minna rappa, eks ju, magada öösel rabas ja siis tulla sealt, ütleme, nädala keskel kolmapäevasel päeval tulla sealt tagasi. Jah, kõik on tegelikult valikute küsimus, et see lihtsalt, mida see loodus annab sulle, asi ei olegi nagu fotos ega videos, vaid just see, et see energia laeng sealt tuleb. No 10 aasta jooksul on ka tehnoloogia väga palju arenenud, mille abil sa seda kõike looduses toimuvat jäädvustad. Millised võimalusi see sulle juba praegu pakub? No ma ütlen, et tehnoloogia on tõesti arenenud väga kaugele ja ma tooksin siia kohe ühe huvitava näite näiteks drooniga pildistamise ja videograafeerimise kohta, et droon annab sellise võimaluse, mida inimene tavaliselt ütleme tänaval või looduses kõndides ei näe, et pilt, mis ülevalt on tehtud, see on lihtsalt super äge ja näiteks ma olin Islandil koos vennaga siin paar aastat tagasi ja seal tuli selline ekstreemne idee minna jäämägede vahele ujuma ja siis drooniga ülevalt alla teha täpselt niimoodi, et jäämäed ja siis sina seal oled meri tähes, eks ju, punaste ujumispükstega. Ja see pilt tegelikult jõudis ka National Geographicu magasini nagu top piltide hulka, mis toodi esile. Ma ütlen, et tegelikult loodus annab nii palju võimalusi ja sinna juurde
kindlasti tehnoloogia, et kui drooni ei oleks, ei oleks seda pilti keegi võimeline tegema. Magnus, suur tänu sulle täna meie saatesse külla tulemast. Ma soovin sulle ainult, ma ei tea, lennukat objektiive või mida peaks saab fotograafile soovima. Teravad pilte. Teravad pilte. Ja jääme ootama sinu uusi pilte ja videoid, neid rõõmustavaks. Aitäh sulle. 15. märtsil linastub National Geographicu telekanalil seriaal Kosmos võimalikud maailmad. Maailma vaadatum ja oodatum teadussaade viib oma põnevate eri efektide ja taas lavastustega vaataja kaugesse tulevikku. Samuti on meil uutele klientidele pakkumine. Liitudes Telia TV-ga on võimalik seda kogeda üks kuu täiesti tasuta. Aga need, kellel on Telia minipakett, saavad standardpaketist osa saada üks kuu minipaketti hinnaga. Täpsemalt saab pakettidega tutvuda ning neid vahetada telia.ee koduleheküljel, aga need, kellel on juba Telia TV kodus olemas, saab seda mugavalt teha ka TV-ekraanil.